Oh. Olo, olo. I do tutu. Ito, eda. Dison jongjong hami, angka adekmuna dohot edamuna. Ito, eda. Na dua hamu nga gabe sada. Unang ma nian adong jolma na manirang hamu so sinirang ni hamatean. Eda, eda do pangganti ni omak nami annon. Alana da ba, bapa nami nga jumolo laho. Ito nami on nama pangganti bapa nami. Jala abang nami on do bapa nami. Imana do na mangajari hami. Imana do na manogunogu hami. I do tutu eda, tangkas do iboto eda. Holan omak nami nama na adong. Jala burju ma ho eda, burju ho marsimatua. Anggap ma eda omak nami on natuatua ni eda. Tung adong pe eda parsalisihan di keluarganta, unang ma nian eda manirang hami. Ingkon eda do pasadahon hami. Unang adong hata sirang eda. Eda, nian hami dakdanak dope eda. Godang nai nian na so iboto hami. Ajari hamu hami eda. Unang la ipasipsip hamu hami molo adong sala nami. Dokkon tu hami, unang dokkon tu iboto nami eda. Alana boha roha ni ito nami tu hami. Ingkon tu hami do ho eda paboahon aha sala nami. Unang ipasipsip eda. Tangkas do iboto eda songon dia hami. Tu itongku pe tangkas do iboto ho ito. Ndang adong be bapanta. Ito nama pangganti ni bapa. Ito do pangganti ni bapa nami. Ito do na mangajarajari hami. Ito do na mamboan hami tu dalan na denggan. Mauliate ma ito. Sangap do dibaen ho inangta on. Sangap hian dibaen ho omakta i ito. Berjuang do ho ito tu hami. Dihargai hami do i ito. Berterima kasih hami abang. Ndang tarbalos hami pambahenanmi abang. Mandok mauliate do hami abang. Sai tongtong ma nian diramoti Tuhan rumah tanggamuna. Hatop hamu dililit andormuna. Maranak marboru hamu ito eda. Ito eda, dison adong do nian kado dilehon hami. Nang pe so sadia argana, ias ma nian rohamuna manjalo i. Unang bereng hamu sian argana, alai bereng hamu ma sian tulus ni roha nami pasahathon tu hamu. Mauliate.